Tato atasi to atuli matata ileana fesosoni natefaya itato uma ina iatasi.
Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu mawhapetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe na lulu e mea uma moa sila pia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua bua pea o lo le mea uma lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga whamanu mawhapetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Ia o te manatu lea ua alo atu le tātou, mawhatanga le tātou ainga, mo le toi saunina o le tātou tina pele ia whapusi Malielegaoi Pogi. O te teletonu fo'i, lea ua lalango whetu
Whaatasi whetu o le nei tai ao I le aso. Ua sau fia lele fo le manu na I tō fia. Wa le ua I le manu. Wa lele nei le wātea wa le toi fo I mai. A o le alofa ma le anga le lei o le atua. E au pea na tātou whaafetaia ma tātou mori mawina. Ia I tātou I le nei asu. O la alfa I salamo. Ua tala mai le langi le mamalu ma le silisili ese o le atua. Ua whaali foi le vani manimo le matango fie ma le mamalu o ngā luenga o ia whaia I ona au. O le aso le nei tātou te fia ma oli ai. A wā ua tātou mori mawina ua tātou whamanatuina. Toi sau ninga ai maise le soifua manuia. Le soifua matango fia o le tātou tina e pele ia I tātou. I le nei tu la, o le ave ielo leo whatau waa. E whai mawhafonga tau moli. O le pa io ainga na lua. Ai maise o alo ma whanau ale tina ia whapusi. Mātou te whaaleo I nā tuai. Le nganga o le whaafetai, le nganga o le whamalo, mātou te whaatalofa atu, I le paia o le tātou ainga. O te whaatalofa whaapitua, I susunga I toe ina ma lātou whaletua, susunga I whaafengainga mo lātou whaletua, susunga I toe whaafengaina malolo manu malo mo lātou whaletua. Le paia o ainga na lua wo mai masani. Tā lofa lava. O le nei aso, o le alo atu, le tātou ainga, I le toisau ninga o le tina pele I a whapusi. O whea lava o le alala mai ai, ma e wheso tai mai ai, I le televise le nei tai au, o te whaatalofa atu. Ai o te lei wala au, le sisunga le taitai a vai ngā tai, vai lua, mo le taitaina, o le sauninga, o le tātou tina. Ia au lava na vatu se upu, nisi o tātou ainga, ai maise o tātou wō, o tātou whatasi le nei tai au. A wai le mala malama I le tātou ngangana. For the sake of those non-Samoa speaking, I would like to take this opportunity to welcome you all. Today is the day that the Lord has made. Let us all rejoice and be glad to it. Why? Because we are celebrating the wonderful life of this dear mother, a beautiful auntie, great-grandmother, and a great-great-grandmother. The example that she has set for her children and her family, the influence that she has given, the work that she has worked for everyone, but most of all, her wonderful love. This is the day that we all witness the beautiful testimony for everyone through the children, through families and friends who have given their lovely appreciation of what this wonderful lady has done for everyone. Let us glorify and honor our Heavenly Father who have given the life to this wonderful lady, Whapusi Malielegaoi Pogi. She have lived the fullest of life. She have given everything, not only to her children, to her family, to her church, but most of all, to her Heavenly Father. Let us all rejoice and be happy and enjoy this wonderful moment. Whawhetai love. Aole I
Amataia le sauninga ia langona le ngang whawhitai. Whangulongo fo i malmanino i le whtalenga whaaloalo i le whtalenga se mua ia. O le whaututanga uan whale antua o le au lo ua whaima whonga tau mumoli o le ele fionga i le konsula o le malo tutotasi o le tato o le tamaa foi o le atunuu ma o le tamaa o ainga ia e meise foi o ekalesia ia e meise o le tapo inga malu o lo to ainga ia le lava o pa ule whaututanga ia wale suatu le sunga i to ina ia whaee ia malo mato o mai ia si tau o siosi ia sauninga muli o lo tato tina me le muli atu ari whaafitai tele ia ona o le petalenga whaadualo le nei foi tae au. E mua ona o wofu alo whaatu, ma whaatalo whaatu i le paia ma mamalu o lo maua le nei sauninga whaampitoa. Tātou te wha vai atuai se tasi o tina sina o le nei nuu ma le nei au lotu o le whakasa Westmere o Western Springs. Ia au le tina ma le tua a vai ane vai atu le fionga ia tei ai. O le paia mamalu e whaasino i le fio whaolotoi ma o pūtaulangi. Ma o mamalu ia te o lua o tula whale le tui atua. Lau ftalenga whatia lofa ma au e lua. Ia meise o le mamalu ia Malielegaoi ma le mamalu o le whale atua. Mana tu fo ele va ele fala oto awa o se tua a e whaasino tonu i le fionga i le konsula o le malo tutotasi o Samoa. Lau fionga whaolotoi reu pena pongi. O te whaapea atu ai le nei tae au ma le anganga whaaloalo. Ta lofa lava. Ma lol tau atai. Ma lol pale. Paftai le tua i lo utou soifua maua ma le langi mātango fie. O tātou wheloa iai ma ngā whitau soifua i le alofa ma le anga le lei o le tapa au sili le langi. Greetings and a warm welcome to all the loved ones of our mother, a grandmother, a great-grandmother, a great-great-grandmother, and especially a servant of our Lord Jesus Christ. Fapusi Malielegaoi Fatu. Her relatives, friends, and especially her children, grandchildren, great-grandchildren, and great-great-grandchildren. Who are unable to travel because of the pandemic. But thankfully, they are able to join us online to farewell this special service to celebrate her beautiful life. Ai o maia, se o tātou tāpo i atu i le tua. Sia se mea o te tau ia i atu ai i le lii. Ona o lona anga le lei mai umalava i atiau. O te awaa e le ipu o le olotanga ma o wala a watu i le suafa o le lii. O te watua i le lii luma o lona nuu mea uma na o tauto ai. What shall I render unto the Lord for all his benefits towards me? I will take the cup of salvation and call upon the name of the Lord. Te o tātou te talo. Let us pray. Whanauna watu o mātou loto manganga ila wa fio le tua lo mātou te mai le nei lava tai au. O wā walona e si la fio lātou finangalo ma o mātou mawhau whangu taito tasi. Ona o lau wala au pa ia i se tasi e wha moe moe iai, wha nau, a inga, nuu,
ai meise lava i tu tonu o lau tala le. Pita ai o lau lava fina ngalo ua whaia lea. O wai sili ona lelei mo lau au na ai meise fo i o i mātou uma. A fio maia nei e ala i loa nganga pa ia. Ina i o mātou maua le mawhana ma le loto te tele. E ala lea i le mana o loa nganga o wha mai senga. O mātou wala au maole ala ia Yesu Kiriso o lo mātou li i ma le whaola e totasi. Amene. Tātou viantu i pese lua o vi inga o saunia. Ia au te manatu o se awanoa le lei nei, ia tuina atu mo sa fia finga, ia e mese foi o moli mau, anisi o alo o lo tātou tina, ia ua mawhai o na a wai whatasi i tu tonu o le nei, a ai ma le nei atunu, ia i ona toi sauninga. Me lea tuina atu ai le awanoa, ia ti outou le whanau, ane le fio le konsula ma le fio ngai ata wa toa ya mesi fo ile tausi ya te fale fa pe le te mai tai o nimo fa lo lava O te whaafatai I lea lii I aso uma, lava, lea unoa o na vi inga I lo ngutu.
Whatalo fatu. Le tai il sauninga le sunga le. Whawhiangai ngā malolo ia wanga tai wa ai lua. Pe fo il toi ina ia fie. Whae. Fia tepa whae. Whatalo fatu foi. Sungai whawhiangai ngā mo lato whaletua o am whai ona. Ma futa mai lunga wa upenga tu whailangi. Mai soa se i tua o le kelope. Wasu sina ifo loi mata al wha noa noa. Ia e wha malo si au. E tu sai malawa fionga. O manatu nā malangona le taimi nei. Ia o ainga pele i Samoa. Usto matua ngane ma whanau. Ia o ainga pele i Australia. Yo, ainga pele Amerika, Hawaii, ma Amerika Samoa. O le ma whai am tātou a wai whātasi. Whātua whātu, tina pele ia tātou. Ai pei tai. Salamo e tōles full whāwhai upas full wadu. Walata lata mai le li, ie ua loto mo momo. Wa ia whaola foi, ie ua whanono, ua nuti mo moia. O au o ta whale. E toa as full maltasi le whanau angoi, maltina ia whaapusi. O au e lona fitu mai i whanau whaapusi. A tonu ua tele ma ia moli mau ma sa fia finga whaafonga i le poana po i le family service o le mātou tina sa whaataunuina le poana po. Ai le ngata fo i lea. I le taimi muli muli, le asona, wala awa i le atua i a whaapusi, le mātou tina. Sa whaapea ona le mapule. Wheso ta i lungo au penga whailangi ma a inga o lo tangi mai ala. Tele i a moli mau sa lato, moli mau ina ai. Ngā luenga, ne alofa o le mātou tina i so se tasi. Ona o whaapea i lea. O whaunga ina i le. Whaata oto e toles full matasi whai upo e luas full wani. Ona o ngā luenga a kua sa whai molo na ainga. O whaamatala ina lea whaapea. O tūlai mai lana whanau. Whaafetaia i a te ia. Lona. O lana tane fwoi ua vivi i a te ia. Ua tele ina moli mau ia nisi o whanau o usto mtuangane ia maisele malu o le mātou a inga i le stoi fua tautua o le mātou tinai o le au whaonga inga kua o lona ingoa mātou te wala au ai pea o ia sa uma le mātou a inga i lona alofa se o se tasi a o le au tau mawhai e moli mau a ngā i le whesuia ingo le o langa o kua as she grows older. Wha popo pēr tau sanga o longa stoi fua. Ia o le whaititia fo ina o le. O le ngā lue le lei o lona mawhawhau. O kua. O se tangata e ngā ioi. A o iai o iai Samoa. Ngā ioi kua. O kua awa kua ngaka i vai vase asi aku.
Ngā o le kai mea stau wha e lalo e whakalangoa i wha whiloa. Le si kai mea wa e ako la ua pakaloa solo mai lalo o whai. Whea loa i mai lalo whai a le ngofo ka ngaka le whale. A tonu o le ngā ioi leo kua. A wao se tangata e le o lana tausami. O kua e fia le whankokola. Fia kere kua le whankokola e musu e ingo vai. Mga o a kua ingo kokola. A alu kua ia pia le e whakau. Sao al fale o le whankokola ma pangi keke la ngauso e mai. E le fia ai le supo. Fia ke leo e ing whanguingu. O na uwha pea i leo, o manatu ai leo. Le telo tau sanga ua soifua ai kua le nei lalai. A o se tangata e le va ai e whale leilo na soifua malolo ina e ale tau sami. Ia na mea tau mawha. Ai mana tua pea ia le tasi o upo le afionga pa ia le atua le ana ta ua le tina ia sene ana pō. Ia eawa iau ma atua leva ina ai aso lo soifua. Ato no le alofa leo kua wa whamatala me ia kua o lona tausinga iau na ma atua o soifua i la ua i lona tausi ia i la ua. Ina ua sau kua New Zealand. O kua na mawalanga no fa mau mai Samoa. Sa whai au na pepa i Samoa ma wailo no fa mau. Na langa mai la ia New Zealand po le. Lua afe ma le valu. O le wha iunga lua afe ma le fiku. Ai le i whapea nga misi sanga alu i Samoa. Whia lua ia i astua i New Zealand Samoa. So ole mea whalalinga. Kusa whako a whakausanga kaluai whako a mawailanga pensionga. Whapo 5 kausanga ko a mawailanga pensionga. Ona ole o aia inga ole mau ole pensionga ia nofo mau i New Zealand mole ova ma le 10 kausanga. Ai ona ole whea lua ia lo makua. Sa kuai i lava o nga maua sanga pensionga. Ia o langa fiki foi malang po langa pensionga. O mao nga kufa i langa i whanau alana whanau. Fia ia kua kufal kupe. O loa uma le grandchildren a kua le fia o kua kufa ia kupe i whanau alana whanau. O le tausanga valu lua afe se fulu wha. E na atoa iei le valu se fulu iwa tausanga o kua. Ta whapea ona mātou whaamanatuina lo nā se whanau. Mai ai le nā tausanga se io o mai le tausanga nei. Mati o tausanga uma, fitu tausanga o mātou whaia pea lea māsani o le whaamanatuina lo nā se whanau. Ona o le manatu i ke ua le au lia koe kua le skausanga. Ai pitai, na whai a fitu tausanga o whai a le mātou. Masani o le whaamanatu o na se whanau. A o na se whanau uma fōi e le misi leo mai a uso mtuangane ia mai se o le whanau i Samoa, Australia. Ia ma Hawaii. Nā tau te whaamatuina lo nā se whanau. Na ave ai lea ma mea o na pei o se māsani le lo matua. Le tala no pea o ia, o lo nā se whanau, E iu ia inga, koa umanga whaamanga koa kulo ngā se whawi ngau ia maki. Ai koe a maka vo le kau loko kua le stima singa soai. O lo was whangau. Ma sangi inga whai mai langkala, as whangau whakasi ia ma wanga atai. So, isi aso mako ke wa umang sao whai mo saungi. Whai mai, i o lai whakali mo mai le ainga ia kia o lo was whangau ngi. O mea ia e kai me make we argue. O kuso le whiwa wha malam la maki a kuele ai o le whakua umalo ngās whanga.
Awa inga lo mo kua whamai o lo ngās whanga o lo whaakari ma male a inga lo ngās whanga. O le o kua ele I mawala vai se mai tu ngā le o langa nei. Antio le kausanga le lua festival 5 o laka le o le laka le whaai longa ina o longa iwa se full tau sanga po January pe February le na taimi mua nana ave ai kua le whalmai o na ua pa uo ia a whaina ilo na sui la palapa lo na vai a o le sa ungi aku le whaai longa inga o longa iwa se full ia sa whaapea o na tonga fitia mtau whai ina ia mawalo na malosi a ua ia le whaai longa ina o lona as whanau. Ona saufo alu mai alea ua whaapopo pea isi tau sanga ilon soifua. Po o le lua festival iwa o lesi taimi nana. Toi abatu ai kua le whalmai. Ona o mai fo i le tino. Sa whapea ai longa a koe mawasa malosi e kua onga sa mga o mia ise ka o konga. Sa wha tau I mātou whanau ona o le matua lon tau sanga e pitai. No mātou Malielegaoi e whaatau nuina I le tonga fitinga. Lea na wha manuia ina. Toi wha fo I ailon malosi. Ai pitai o le tau sanga nei. No maa sina nei o Okitopa. Ona o le whianga iai o Sama pui tau whiawhia le ona o le wha mai. Sa le mawhai ai ona toi whailoa I mawa ai a kua. Mai loa ai ia mai wa mawai o ia nei I le masina lea na o mai ai ina ua wala au lea tua ia te ia. Whato a o toi whailoa I a kua inga ua. So tai mai ai lua o le la a hau mai whalmai. O le singa mea o au pe o o kausi mai a kua pe alu whalmai. Ma te suia ia I ma ai lua. Tawa ai lua. So o le masina o le lewa yasta luai so tai mai ai lua le la wa ai whalmai. Ona o le hula fongo foi mai a inga I kongo le whalmai sa whainga tā ona o atu nisi asi kua le whalmai. Ai peitai na langona le fia ona sam whaiana whaatanga mai au. Ia mtawa ai lua na o maa ua le e mawhai o na siasi atu. Sa whaapea foi ona whea wa I maa ua e moe mai e tono whalmai. Taimi muli na mātala noa. Well, it wasn't a proper conversation because o mai le kaimi wale mwhai ai o ngā koe ngā ngana maitua I se tala. Ai o le pō leo le aso sāngo o moe ai, malama le aso ngafua. Pō le aso sālengo o moe ai le I moe kua le pō a koa. Kau wala au, ngoi, mapongi, o lako whai aku po le alme, ai oi mai kua ki ngaulonga vai. Whai maila I o whialu Samoa. O kango aku kau milimili longa vai. Ai pe ka I o kaimi whanngā ua whaingā o ngā whaingu le me o le PAMO, painkillers. O ngā ole ingo aku koe a pea o na spio koe pe anu mai whafo e kua vai atu le malu o tato sauninga. Ma fisui ai le mai lua tawa ai lua le asonga fua le o saur fale e lako ai lua. Lea o le po muli na le moe ai ka wa ai ya makua le falmai aso lua ia le na ke o ko e vile ako ai lua fa mai o mai tala fo mai o ai longa to ia ulie e kua le aso a koanga le aso lua le asfulu lua o kitopa le na wala awa ile le tua ia kua e ui lava na mātou sauni
ona ua mātou I loa, ua matua le soifua le mātou tina. Ai peitai, na whaafuasei. Ona alu o ia wae lei whaapea. Ona o le lockdown ma le mawhai ai ona whea ai. Sia sa le mawhai ai ona mātou I loa o le a o le soifua o kua le tu langa o le a whaapea ona o mailo na soifua. Ai o le mea te fia tala noa se mea tā ua na o a o ai na mai ia kua. Nga sani iai taimi ala koe kua le mako fale. Ona o la ele I lalo ma moe le sitting room. Kaimi fo inga wa mako nga whaale kongu lang mawhawhau wa ngalo mea ma po ua. She became quite anxious. Epe le lua le wave au. Awa sa whailunga kua whaile loku. Fia whangua awa o ke il kau aia koa o le pepa tishu o le whangu vai. Mea uma yonga au kawhai kau aia kuia kea. Awa ngā whailunga ngai e whaile loku kai au. Ao le whakua ka le lua le wave au. Ia, ko ngā o le whale o malama le leile aso. Koe whaifwela ia o le silo. Whaataita ina ngā kua le ua mawhai ona. Whaawawai le mātou whale. Whaawawai le pele am kua le om ka awha. Pisa ngā pōwha mai o le pest. Ia om ka awha lava le pesta kua. Whaftai kua lo walofa. A tonu. Tele o whale tonu. Iai taimi e. Whaalonga tai a te oe. Ia, oani sem whale tonu. Wa umala whanau ia te oe kua. Ia e lofa whaamangalo I mātou. O te nangona I fōi le nganga whaaftai a ka waa ai rua malan whanau. Ai mai se lava o pepe. Atu wa losi. So soani tau singa o kua. Niu maka malalako pale. Pena, Ruta, Aaron and Lima. Haftai mo la tō ngā luenga sta whai mo tau sio tau tau tina. Ngā ole atua lo sila nio. Nia manu ia tere lau malanga kua. Te alofa tele mo oe. Haftai ma ia manu ia. E mo mua no whatalo whatu le sunga le taitai o sauninga nei tai au. Sunga ia wanga tai wa e lua. Papia fo le sunga le toi ina ia fia tepa whae. Whatalo whatu fo I sunga I whawhianga inga mo la tau whare tua. O lo mai moa mai so se atu nu o nei lau langi. Moli mawina le toi sauninga o se o mātou tina. Le a inga to tele o se o mātou tina sa se muai so se atu nu. A inga o si o mātou tamā. Whānau. O whānau. O whānau, o whānau, o whānau. O a inga, wō mai māsani. Ai maise. Nai o tuangane. Kiti o nai Hawaii. Malielegaoi Pogi Samoa. Masi o uso I Akatenari. Ua le mawhai ona whātasi mai. E mōli mawina to sauninga o se o mahatou tina. Tā lofa lava. Lo wanga ngai, ia e whaamanu atu I le ali. O mea o mawhoi o tonu ia te au. E whaamanu atu ia I lona suafa. Awa fo ina I ngalo se me tasi o ana mea alofa. E vivi ia elo loto I le ali I le whama
I le whaamalosi mai o lona nganga pa ia ia te au. Mo mwhai ai ona tū la e whai se moli mau. I le mamawhitanga ma si o tina. O au o nimo. O le lona fitu o le whanau. E lona ono le maita ile na futa o mātu nei. I le amatanga o au kuso. I taimi o mato to anai maasani a sa. Na o walu atu ai le potula e ta oto aia. Ia whaapusi. O fsili le iai. O a mai oe. A le mangui a whawhikai. Koe sawai le malesi anga kala i kua. Ko ka koe fia alu a isa i kua le kako a inga. I le mea sa o wola ai. Sa malingi loi mata i leo o tia o le loto. I ona mo o moonga. Wato e fia wa ai le a inga. Le mea sa timu ia. Sa la ina ai le tele o tau sanga. I le tau atina e ina. O lona a inga. A wase manuia o lana whanau. O whaapusi, o ia o se tina lima fō ai so se eisi. E pei ona moli mau ina i le tele o moli mau ana pō. O le mea fō i le e whai mai e lava ia. Mai ska kupe. E kusapo o lai ai kupe a kuelanga ako. Ai whai mai e mai ska kupe. O ngā wakulole alu whai anku whanga kupe ka maiki. O whaapusi, e lau e ona uso le whai pē. Ai pauale me ele whai pē, ele whaalonga whaapusi. Pe aka kala le whaungkok, ai pasi. O wā olona mausa lea o le whaungkok kola. E ei lea sona o fiwa su e le whaung sosi e whai le matou me ai se i vai ane a lava le sauninga. Ai mau akula ea fi la lolonga ia afu whaapea i o se whaungkok kola. O whaapusi foi. E ai ona winga ngā pe e fia Malie. Ai ai ni se o atu e asi atu ia. Whaapusi le whale. E tatele fia fesili ai po ai lea. A wae mauti noa e sui e whaapusi le ingo lea tangata. O ia o se tina e fia e tā lai nana me whai. Ai mai se lava o lana taulanga o le lotu. Whaapusi. O le ale to e whaalongo ina lau tau loto maasani. Ka fia alu lava i le whale o whaal koi. O i ngā lava e whaamanga kuailo o aso whaangau. O le amana tua pea i le loto. Au ngā luenga le leisa e whaia mo i mātou. O le a muli tai fo i au. Ngā luenga sa e whasino mai mo i mātou. O le a whaai watu la o moli mau. I la o pese o te awa lo whai se o tina. A wā o le sile anta leni o le fia e pese. E le langi e lo utama o iai. Avala awi na lulo. E le langi e lo utama o iai. E no fafa atasi ai. Alu
ala malanga kua, alofa tia le mo oe le tina soifua. Ia e manatu o lea ua. Ai atu nisi foi oso, mo li mawina le soifua le tina. Mo voi la na momoli la au fonga e pe whaftai. Tele whaftai e pe o na sura i naili. Lofa maleanga leo le atua. I le soifua le tina nei. Ia e le titi lava le anga whaftai e momoli atuai. Whata lofa mwhawhelo a yatu. Lan sunga tai le sauninga. Sunga wa e lua. Whata lofa antfo i lan sunga to ina. Sia tepa whae. Pa ia la ufangi alwenga i sosi whata whai taulanga. O lo mawhai o na mafuta mai ni nei tai au. Pa ia o ainga ngalua. O mai maasani. A mai se lava li. Alo mawhanau pele whaapusi o lo tangi mai ala. O na uale mawhai o na wai mai o na toi sauninga. Whaatulo wans foi pa ia whaare malo. Pa ia whaare tala lelei. Pa ia whaare atu no. Too low na lava. Ia. Wau o tau wali tua ai lua fui maono. Ia o leo matua rea i le tupale o tamaitai. O le e te whanongolongo atu. O le e tau ese. Whai mai le sielo ngā fitu. Whai mai le sielo na ono. Ai atia. Pia o au lelo na ono. O no lai nisi ala ua. Se tasi fo yo. Whanau whapusi na maniu. A o lai titi o ia. E wile ia sei su mai whānu toi ona whaasa o atu leo nā mea. Ia nei tu la. Ia o tau le mawani manatu. Mai le tau moni mauina fo i soi fua le tira nei. A mata mai lava le aso na wala awai le atua. Si o mai ana po le lona lotu whale ainga. Whalongolonga ma le tito ai moni mau. I lona soi fua. E manatu wale loa la se me o te moni mau ai. Ale atu sala moni mau na mat i le mafitanga kua fa te vai atu la de fa. Malan e kare sia e pele ya te ia. O kua po fa pusi o sitina e mausali lona tari tonu. Malo na wha atua i le atua malanga ngā luenga. E wha mua ia te ia le au whai ngā luenga le atua. Wā mea na te maua, e wha mua le ngā luenga le atua. Ai mai se lava le au whai ngā luenga le atua. So se tasi e le wha pito manu ia tasi. Tusa oma le au whai ngā luenga le atua. A o le i malanga mai wha pusi ni usila. Ilana tau tua e le kale sia sa ngalue ai le pa. Sa o whalongo. I vai taimi au tasfiri matanga luenga whale a lili ma le pa. O ia sa whai matula whale. Ari fionga te akono to ina malona whanitua. E alu le asia singa wha solo. Ia le pa. Whale a lili atua. O lana tautua tua vaile, o lana tautua upu, i le ngā luenga le atua. I la ngona aile, fia ma le ole le loto, onda o lana tautua i le ngā luenga le atua. Mātou waftanga i tona le kāle sia i Westimea po Western Springs. Ina wo o mai whapusi New Zealand, sa whapealo na ngalue i le mātou i kāre sia. O le mea mua. A o le asa le alofa, e tusi lava le alofa o le matawhane. Na au mai le alofa o le lo matua. O walu role o whamau.
E tasi le mato mata fale e o lo o anu inunga ya tia. Ina ua tu ua le malo ni tamale ainga. Ina ua tu ua le lotu. O ie le i whai ngō fie. Na ana sa whai lava le ta vale. O whela me whai lotu na matu. Ia o au ni nei. Ua le lopo le ale tala whai. Tako o sa isi ka au le whale o na whamatala atu leo le mafuanga. Sa whapena ana whai, vai o tina. O le na tusi ilalo au. O le alu ali tatu ba ta whale au nanga i tuna le kalesia. O la na sa upu mai atia le ai. Tusi pia lava la lo ua lofa. Tusi pia lava la atinai. Ia ona whapena ale ona whai. Ua whai an la na ia mata whane suaswani. Whai a. A ulu whale loa whapusi le manu le kalesia. Pea se mea fia i toi ina le mato au lotu. Ulu whale atu lo whapusi sa whai loi luma lau al whailau tusi. Whawhi loa i toi ina. Tari e. Ole me matautia. Po a me tupu te tono le mato a inga. Oni wha moenga. Mo le whai unga na tausanga. A oli ni le i tai o iai. E mua ona tala i uma le lo matua. I te tono le au lotu. O au leo te sauni alu. I whai le mata reunion i le whai unga le tausanga. O au te sauni te alu le whai poiponga si au tamai Samoa. E muri ai o tau sema se taimi o te whaafiso ta iai li javanga tai. O maa ua le whaapoe e whai malanga isi atu. Ai le ai ua fo i mai le lo matua. Ia o ke ngia fo i le wau e vanga tai. O na uvinga ia e fia. E mana tala i atu mea umar matua. E ele maftanga tangata matua le matua au lotu. Le sa ua le tero mo le maua na po o na uvinga e fia. E fo isi taimi e whale tonu wai. O le maftanga la lea tangata matua. Sa basani no wan ma ave iai. Ai whala lawe. E le umi se taimi o no le taimi tua e le ngā luenga sa whai ngā luenga ai foi. I le tasi aso, whai le tālonga le pinko. O le lano fua, e no nofu whātasi la ua, o le la lau. Ma le tamai a talo le vau va ai lua. Whai le tālonga, uma le tālonga. Whai atu loa talo le vau. Ia, eska pese usu. Ere i whai atu talo le vau, ia mai, ia, le lau se pese. Masalo lo sira fia le mato no. Mato ainga. Le vale foi le sai kua le paingo ya selu. Ia le lau ki sira fia le ia le pese le ngā. Ia e alua fa le ia ma me fa le. Ia ngā usu lo makua. Ua le mawhainga ngofoko i inga me kari e. Ai o te whawhetai ai. E le o iai wanga tai le teimi nea. Ia toi whai atu talo le vau. Ea i eisisi. Ia toi whai le tala. I toi ina nā le whangota. Ai fo i mai e lua i o le whaiva. Ia la hoi si la fia e nisi le ngangana le na whai le toi ina nam. Ia la whamakala fo le makua. Nā ona umātua le tana nā utu atu roa. Whamalulu le maftanga. Ia whamalulu atu. Ia o mā ua le la o. Ua tāne taimi te whai ngānu bengai. A le la whālau no atu. I kau wha moku ai ko mesha lo makua le la whai. O le la whai e ia. Ari e iemba. Ia ona winga ngā. Ona fia nai. Fia ai e pese. Fia siva. O si tangata e lima fōa. O le manto au lotu e whai la fo ngā taulanga. Wha solo mata whale. E o lo le vai aso e o pape o le vai aso ne al vai aso le lana lang le nafo ngā ipu. Tango lo le a o mauala nā lo na mālosi. Tango le telefoni, vili. Whaalo toi o le aso sale la fo e la taulanga.
Vili mata afa mata fale. O la utaulanga. Fai atu yani mata. O la utaulanga e lafu. Ai tari mai ni mata. E fai fai kaulanga an mako. Loku e renga o e fai lau kaulanga. O re fai kaulanga an mako e kare sia. Ia a e iuelia. Ia e fua e. E a mai lawa o la tupe fai lau taulanga. O si tina e wha mo le ngā luenga le atua di tupe na te baua. Maua lor pen fitia kua, me whale lotu, le ale me tutoi, tu whai lana whanau. Ki ngā mai mai kua le la wala whasua, e le ai rai kua whai o lana whanau, pele ia te ia whanau a matou whanau. He rea kua, kau singa o oe, ia, talo wa alu malo fia po le ala va ti nga ma fenga ta sa ma tu tau si ma fa ma oni ya ti oi o ti fa tai foi le tua po vala au le tua ya fa pusi a ho mo pele ma tu ma ftanga va nga tai fo Lucia o si nga fia le ya ti ma wai le lo tu tele ua mawhai o na mātou mafuta. A o lei whai uina le laso i fua wala uina. Na mā oe sa iri se poloka, mā ua mariri leo pena. Ia, sa iri asu le mena mana na o ai, i leo. Maua se awanoa, mā watu iri se mea e lea i lau. Hei peitai o te ia o tau ane. I le mea o lo ta o tua elo na uso, wā o taimi uma mate o e asi. O lana lea lava tala, amu ia oi wha maile, ma na ia le me te ta oto ai e te re palpala. Ia lea kua, ia lawa, fia la aia, lawa maua lo, awa no le me o lo ta oto ai lo uso. Ia alu lo ma le fia. Taimi fo ia o iene maftanga o monan malo, stoi fo i tua samtala. I maftanga mātua ma whanau, iai lava taimi e. Ile atu o tua. Eri taime maasa ele lau wha. Me wha pēnā lama le soi fuanga nei. A oloi naita. Ia no wala aurea pēnā. Sau ave wha ki e ka wani. Ave wha ta whao. Te i fo i mai fo i o te elo naita. Ia o ngā nuenga ngā sa whai. Ave wha ta whao, ave wha fia. Ave asi no nauso. Ave asi si awainga lai wha kadi mai o le si ko. Ia na whapena lava leo na whai ia. Te o mai le mai asu na maa o atu wane whane mai. Ia le na whamatala atu leo sono tu atu nei. Ia o le nā. O lana tau loto maasani lava le nā. Fia alu whare koi. Ta fia alu whare toi. O le asa le loto tamaiti. Le sa umoe e. Malama lo le tai au. O vai atu o se mosi no na malosi. Tau no atu rolea whai le video call. Ai whaafiso tai o i tamai tai leo whaapusi. Ia na alo whaapusi awe a whaoro toi. Nano ki roku au kua le telefoni. O whai atu. O aile la. Whaoro toi. O te manatu. Pau nā ngangata mai nāle vai a kua ia whaoro koi. O te whawhitai ua maua lea wanoa toi, ma ai atu ai o ia. Ia whaoro toi. Wa e whai mai ai e fia aru whaoro toi. Ta fia aru whaoro toi. Ta kai kia ke fia aru whaoro toi, velo as whanga. Ia, o isi fo i kai mi a whai mai uka whalele wa o sa. Ia o kasavari e se rore ai ku ia ki le TV ki ia i mare viro fa fia ai ia foi mai foi ia o ke ade le ka wala au fa toi ka wala au po ia o na winga le na ile mato maftanga ia kua nei umi ya wasi fa mtalanga ale nganga fa tai le tua ia tia mal fa na o no le malosi fo ina mai ate mato tau si ai oi si e ia o to taimi o lo tato maftanga ia se famtanga le nei tu lai mo moli atu ai faftai tere
Mai se lava le paia le kalesia lau sungan pangatai va e lua manusia. Sungan to ina pensione malolo ya Lucky Slate, ma le fatua ya Terry, o le fatua malolo ya Fofiva, se tonga, le sunga le fai au ya li bauto e vao ma le fatua ya Salome, sunga ya wa o ma falitua, a fionga i tapa au ma ainga, ai meise le fale polunga le tatu nu. Falitua ma tausi, a fionga ti a konsa mai tai. Se ia o lava i alo ma whanau o le kanesia. Whaaftai tele, whaaftai le alofa ia whaapusi tai mo le tātou maafutanga. Si la fie e le atua mea uma. Wa foi ni whale tono le tira le tātou maafutanga, tono le tātou e kanesia. Whamalulu atu, whamangalo le tina. Aluia o ia mo ni o tātou whale tono. Tātou whaawau ana ngā luenga o ia tu ina mai ate i tātou ia whaapi nao na tātou whaawau ma muli muli tai ai. Mai se lava le whanau. Whanau o whanau. Wa o le cheese repo, ia. Au ngā tupulanga lo i whai mai. O la tōlea o le nulumana i manuia o le ainga. Ia mai se fōi e kai le sia o lo ngā lulu ai. Ia manuia tele lau malanga tina. Manuia toi sauringa nei aso. So i fua mai e manuia. E whaupopole, whatalofa ma le whawhelo i atu i le sunga le taitai o le sauninga. Sunga wangātai vai lua. A pe fo i le sunga le toina fia tepa whae. Pa ia male mamalu le uwhai ngā luenga le tua o loo mai mua mai i nei fisota inga. Fionga i sea, pele steno le austo. Sunga i toina pensione, whalitua malolo. Le uwhai ngā luenga ngā lulue. Ma o tau whalitua. Pa pele lo lo le ainga. O lo mawhai o le mai mua mai. I atu nu mau, Samoa, Australia, Amerika, ma Hawaii, ma Amerika Samoa, ai tainane o New Zealand nei. O le asa ka ue nisi o moli mau, ia le aso sefulu lua o kitopa, muso le iwa le kai au, ngā makai o ngā maumari aku, le malosi o le tiñaia whapusi. Kai mila valea ngā whaia i loa ma whisauka inga i le o ka wha ingoa inga o le sumu au. Whai loa iai a inga. Ma whapena o le maua ai awa noa e moli moli mai ai i o lato moli mau i le mawhitanga ma whapusi. Mai aso na te nei a whauau ia sauninga whaale lotu, whapena whoi ona toi whaopopo mai maisi moli mau. Se ia o mai le sauninga whaale ainga i le pō ana pō. O le whai wau tau whaafonga i moli maua tua whaafine. I le aise vai pangoa o le langa o whaapusi, i le i o iai pēa whea i moli mau. Ma o nei moli mau uma e au i lona lofa e le whakua o ia. Na whanau whapusi a le sfulua ngua maki le kasiva lua lima. Na mali o ia ina ua iwa sfuluono na tausanga ono masina ma le lua sfulu wha o aso i le aso sfulu lua o topa e tausanga nei. Ona matua o le tamaa se moai e lome o vai ngalu le pā. Malona tinga o Luisa tau ina moe mai whale apuna. O i leanga ka wala mai ai le moli mau le ko whael pungefu ia au e lua se fine le pō ana pō. O le ainga o le tinao whapusi whale apuna. O Malielegaoi sa mua whaipoipo le tamaitai
o silila whaliuila sa ti toa le pata. Tō lua lana whanau, tama umea, tō whama mau malole. Na maliu silila, ona toi whae poipo lea, o Malielegaoi ia whaapusi i le tausanga tasi le afe, whaas furu ma le walu. Sa la tausia mai i lava i la ua ia a ola iti. E o i whanau a mao malole, sa ma whana le mawhtanga ma whaapusi, ma sa avea whaapusi ma o lato tina. Lea sa o tau whaafonga i le mole mau, sa malai ula ana po, whaletua o le tausimtanga aduenga o le kalesia mi le tisi lauli i Amerika Samoa, sa whai masui o le whanau a Malielegaoi palau lole. Whapea foi le tamaitai o Fatima, sa whai masui o le whanau tō whama mao mai Samoa. Na maliu tō whama mao le tausanga te siva i waono, a o Malielegaoi lole o le tausanga i lua afe sifuru maleono. Ina ua maliu turi whau le tausanga e te siva o no lua, sa mātou no nofa tasi ma fila malana whanau. O fila o le uso la ititi o le tina o le mātou tamā, le ainga sa Malielegaoi. Lea sa moli mauai le sunga le awao ia whaea mai Amerika, ma le tina ia sene mai Samoa ana pō, e whai masui o le whanau o fila. O se ainga tō tele le mato ainga i le nama i teimi. O e na te tupu mai a whapusi. Le ala ua o mai i le mele feses le loe la kwa mai ka ia po lalme o feses a ila ko whaikau. O le whanau whapusi e le kosfulu kasi e kosfulu. E ono tama ai wha teini. O le ka mai ka ile o ka whale. O ia e longa valu, o ngimo e longa fiku, e longa ongo ia ka waa i lua, e longa valu ka whale longa iwa ia katinaru, ia e wii ia Malielegaoi Pogi. O maliu le ulumatua, sunga ia le lili o le aunga Filipo, le tausanga ta siva valuiva, ma le tama lona lima, e ingoa ia whangungata, po le tausanga e tasiiva li mavalu. O au o le lona lua o le whanau. Whanau alana whanau ko fast food malakasi. Tō tolu wa maari liu a o la iti. Whanau alana whanau ko limas fulu. O le awhai o tangata tupu mai a whapusi e se lau malakasi. Tō lima wa maari liu. O whapusi o se tangatanga lue, tāle nia e le whatu ainga tausi le tina Samoa. O le vao, vele le talo le maumanga, tō ngā whai mō pusa whai, sali le popo o wā pili o mātou a onga. Tausi fo i mea whawhanga, pe ona iai le povi leang tā ua na pō. O whaiwa le ngātai whale, seu mai le vanga mai no noa matu i la mau. Whai tū inga i ngā tai o le au i lea le tele. O la kou ia lea ngā male pelepe ai amu o le au le. E maua mai ele ku uu. E li le pipi le tui tui ma usu le pese le moloasi. Alu le la malili le pō. Wha o popo iai ma le matatao ma le malua whea le tui ina. Tele o le tamao a inga le matai ai sa moa i le nawa i teimi. Tūlanga o le wha komiti e le wha tamala. Ioanga ngā luenga tau lima mo le a inga. Ai maise o na tiute o ia o le tausi o le Malielegaoi. O whapusi e ese le wha maoni malanga tautua i ngā luenga le tua pe o na tā ua le tele o moli mau.
Tu sai 5 fai fe au sa la tau mafuta taimi o soifua. O tau le alo ma avaola, so ai sua fai mana omi le pā. Ina ua maua no whanga i wawe sauta, sa wha inga lua, whai ai le mata whale, e ka le sia e whakasa ta noa le ia. Taimi lea o whai whia waile sunga ia le aunga, ma le whale tua ia so nei. So ai nei, ma le tau ina ia ene fatu le sa, ma le whale tua ia sami. Ina ua malanga mai New Zealand, tau sanga lua fe ma le valu. Sa aulotu ai loa ia wanga tai ma le whale tua ia Lucia. E ka le sia, e whakasa i Westmere pa West Spring e pei ona ta ua. Ai le tau li ai ana tau langa soifua. Sa ia wha polo ia i le tele o taimi, a o tau mo le ngā luenga le tua. I le maftanga ma whapusi, o se tina e nau ma alofa i lana whanau, ai maisi ala na ulu matua, lea ua maliu. Faisi sa ua le mātou te māia e mātou ma le tina. A whapusi, e sea o ngā sasa se isi. Paua le mea e whaanong kāloa, ia vave la woso. Awa a maua oe, a leo le fuke o le ulu, pe o le pō le whelau o le pākua, pe o ngā mōle mawai nisi o le ainga, sāna nofo i vai vase i nāo na pō. A e mo moe fōi, so se mea i ona autafa, e lia ia kulava i kuriloa oe. Ai longa o ngalo le tamaitai o Katenari, po le afo i le mea ngai kai le lo makua ia ia. Kai mi lea o lae kosi i alau fala, ale lo makua. Ngā wawe le oso a Katengari, ai kuli loa kua e kamai ngai whireanga kosi e lau fala maua le leile muli vai. Ngā uma leo le ika o walu ko e kangi makamu whai e whai le mangua Katenari. E lopo le mele ngā roi skenge wha kausi mai o ngā kaula makia lo ngā ola i lo makua. O se tinae ngā maluma le loto maulalo. E anga maalie koe wha aluma vo isi kaimi. Ai meise pe a wha kasi maunga uso i le siva o le pusi. E fia e pese pe iau se mua mala. O la ua ia le sa mo mai lau ka lengi o le o pese. Le ua uma pese wha le ngangu, ia le ua mai pese wha loku. Pei o le tā ua i lunga, lua afes fuma le varu na malanga mai ai New Zealand ma futa toa tele o le ainga i New Zealand nei. Walu le malanga le matutina, a o na winga maana ngā ruenga, i le wha ngaloina, e mātou maona ainga uma. O lea wha i watu la o moli mau, ngā i saa fia finga mo le tinaia wha pusi. E me se fo i tinaia toe whai ai, ma tina uma o lo o mai mua mai i le nei sauninga. O le alofa wha tina. Wha pusi le mātou tina, o le la mepa sa susulu pea i le malama lama ma le pōngi sa. O oe o le whapongai o me le lei. Sa e nau se lumana i manuia o whanau. Mase a inga whalawhani ai le o le masei. Sa e tau aweina i mātou ma le tinga. Whaafai lele tausi ma le filifili ngā. Pe sulu fai solo pe a mamai ma pupua ngā. Ti munga po munga la. Moe te i tu level po. Pe a mana o mia se swa susu po ni vai fufo. Tau sanga onga uala tamai. Te pena le whanau ina i ata mamai. O fua onga ma mea ai. Wha ole ole pe a whaasa sau mai. Lo ono sai ma le wha pale na tura o le alofa wha iwa vali.
Sa e tausi ma wha pele pele, ia so uma ma tausanga e tele. Sa o e tusa maona ala, le tusi pa ia ma le atua, ia wha mua lava. Hau taulanga soifua sa e tapua ia, malou tausi whai au e le whesiringia. Le whanau wai ua onga ma whai a inga, maua ngā luenga ma tamau a inga. Wa tutupu masala lau solo, i sa moa mātunu i whafo. Lau te talo ma le tusi pa ia, le whanau ma le a inga ina ia manuia. E tua ina oe le tamai te mi uma, pe a whaale tonu le a inga. Ai tali malu ma le loto maulalo, talia mea uma ma wha mangalo. Le a inga sa tau watia e a o la iti, tau tua puna wai maloi mata malingi. Le alofa whaatina e le motusia, ai panga lea ua tau le amana ia. O winga tau saafia ma le loto alofa, e le whaangalo inga e ou a inga uma. O e lava o le pae ma le auli, pe a tūla i mai whaafita auli. O se tina le lei sili lo na tau i penina, a muia se a inga, ma se whanau, la tau te whaatau waina. Wa i tele ma so ava, le tupu anga malo whasina manga. Sa e whaaya hea ma mita ai, ia so uma o lowo langa. Wa sola la lupe sa olo, ia tu maunga o lo senga ma o lo manga. O tua o le malai o le tutoa, ma le malai o le ava. Aluia long malanga le tina ma le manuia. Fei loa i malo li i male fia. Whawhetai le atua mo lana me alofa, mo oe le tina whapusi. Wa mato ma wai whamanuianga, o le ne yola. Alo whaanga ele uma mo oe le tina pele, soifua. Tātou te tau whailangona uma le anganga whawhitai. Ia e meise fwio le anganga vivi ia e le tua ma le loto wha maulalo. Ona ua taualunga ina ia sa afia finga. E meise fwio mori mau mata ngofie. E pei ona o tātou whanongolongo iai. I nofo alo i le tina matua ia whapusi. Ia e pei ona tātou whaamawai mo ia le nei aso. Tātou tau whailangona ai le whawhitai mori mau al whanau. O au i lātou nei sa whaia le whaiva o le tausia. Ia ai meise foi o le tele o teimi le whengai ai mai ai nei tau sanga i tele. Ia au tātou o tu i le muri papanga ma o tātou talo. Mo ia i le tau tūturu i oron soifua. Manatu o whaiwalo fia ao o le tina ia whaapusi sa whengai ai. Ai meise lava ilo la vata puia malona matai. Sa le au noa ilana te talo o le whawhitai o lana whaatonga ai meise le whaanetanga i le tua. O na olona a inga, le whapena o lana na iona alo. Ia ai meise lava foi ia lana e kalesia ma le au lotu i Westmere. O ai o te tautino i le amtanga o lau tala i nei fui tae au na liunga lua. O le te talo ma le tapua inga a le olo matua lea vai ane le fionga ia te iai. O lea wae ma le manui ai ma e malo ai. Ia toa sa whengai fo i ma le nei nuu e pei on silfia. Se ase mea uti tau i atu i le ali ona o lona anga le lei umalawa mai i atia.
O te awa e le ipo le oratanga ma o wala watu i le swafa o le li. O te awatua i le li i luma lona nuu mea na o tauto ai. Ia aua ne ingalo le loto whaafitai. Ma o le tautinonga lea le whatupese e Peru. E whaautu i ai se moli mau mo whaapusi. O le tautinonga se tangata ua taututu loi lona soifua. Na toe a oti le tele o le lamatia o lona ola e fili. Ai meise o mea whita o leo langa. Ma o lana whaafitai lea, o le alofa la veai o le ali i le tua i a te ia. Ma o la umori maufo i lea i le soifua whaatua o whaapusi. O se tina e te tau waia i tātou o na tātou whaafitaia le tua le ta mao lo tātou ali o Yesu Kiriso. O na o lana te talo ma le tāpua inga i le au ma le pō. Le awa manuiai o tau a inga o lona nuu ai meise lava foi o nai o nalo. Ai whapena ai le tāpua inga lona nuu ma le au lotu e pei o na au whaia tuai le tala lei. O whaapusi i le tau mori mawina lona soifua au auna tali tonu ma le whātua tua i le tua pei lava o na tā ua nisi. Ioe, pei lava fo i o upo e masani ai le au tula toa ma le au fue lo loa o le atunu. Pei mai, i le tau la e ia le fingota ma le maa o Sofia. E whapena fo i le malo ma le tonga. Ma malu ma matango fie le atunu. Me le tau whaafuluina ma tau whaulaina. Aisia, e mori maulava lona tino mai ma le whaatino ina o ana ngāduenga. Well, I have to assure you that if time allows me to speak about this elderly lady who is almost 100 years old, I would speak all day, I promise you. But I will briefly describe Fapusi's beautiful life in these simple words. Her deeds speak louder than only mere words. Listen. Her deeds speak louder than only mere words. That is what our Mother Fapusi, Fapusi's life is like in our fellowship. Ele titi tau sanga sa soifu ai Fapusi. Ma ole ata a toale na ma le soifuanga ole tina. Iu lava ona tātou te mautinoa e iei foi lape. Ilona vāwhia ngai malona matai. A wā o whaiva māsani o le tangata soifua. O le sese. Pei tai o lea pei o na o tō whaafonga i mōri maua le au whai ngā renga pa ia le atua. Sunga i toi ina o whale tua o sea o le au whai ngā renga e pei o na sa afi ma moli mawina lona soifua o ngā. O se taimi foi o na whaafonga lea i se whaamawhanwhananga ai maise o se moli mau tutu. Mai le ta mao le nei pulenga. O le ta mao le matanga ruenga au kilani. O le sa tele fo iso na sao. I le mafutanga sa asia sia fo i le tina. A o moa si ona malos. Ai o se vai inga fo i lea i lo fo i fi awa na nafi e lea i se tai au. Taluai. E whape whea ona o moli mawina le soifua se tina wa toi titi a tore se lautausanga. How can I do this? O lea surus fulo mati le tausanga nei. Na whamanatu i nai le iwas fulu ma leona tausanga o whaapusi. Ma ona paule o se whamanatu ina o sona aso soifua. Ua le a wai umamai ai o na alo i Samoa, Australia, Amerika ma Hawaii. Ia, ona o le sāua, ma le loka ina o le nei atu nuu ma le nei ai au kilani. E le whaamai. Aina amata mai ona mātou whaamnatu ina aso soifua o whaapusi le mātou mawhtanga pi o na saunoa ta whale ma ta wa. Tausanga i lua afe suwha i le atoanga o lona warusu riva tausanga. Ta whai e peile e ka le sia PIBC i Ranui.
E o mai lava la ia mati o tausanga nei lua afe lusu tasi. Ina ua alofangia o ia le tua wa atoa lona iwa suron tausanga. Ia pe on whafonga ia ina soifua e ilona nupele o le pā. Mga lulu e ai mal tama o le ainga o le itu ua le malo. Sa whai buipuina ma whaati akonoina i le sunga i le whaifi au o ieti tau le alo. Ia male whalitua i le pā ia o na po. Ai le isuatu le sunga i a pātu mal whalitua. Ma whapusi e mōli maua na ngā ruenga i lona soifua whatuatua. Au le malanga mai i New Zealand nei. O le tausanga e lua afe mar fitu po lua afe mar valu. E wha ainga lua mai lua mata whale sa ngālu lua ai manai o nalo i Samoa. E le ngata o le whakasai le pā. Ai o le whakasai vai vaseuta i le sunga le aunga e pe on sa no le fionga le konsula. Ai le suatu le sunga i ale sa malona faltua. Pei foi ona utou whafafonga i ai se mori maua le sunga tu ina. Ma o lo tu mau pea na mata fale a whapusi i le e o mai le teiminei. O lo wha ngai o ina e nai o nalo. O lo alala i o na inga i Samoa. O wataunu mai i le atunu nei sanga lue loa. I le au lotu i West Mia pe ona saunoa atu ia tawa. E ai ma se mene nefu o le saunoanga le atawa i le a mata mai o le soifuanga o lomtua sa whapea lava ona manatu e whai whaatasi le o loo fo i le manatu e sau e whai la mata whale ma le fiunga atawa. Pita, ia le o tō whafonga i le finangalo ma le tō whale tina. Ia ele manao e lafita wa i lalo ia. Ma fu anga lea o lona manatu e whaiala na ia mata whale. O le mama futanga ma whaapusi e wavala lata tele. Wa whaapusi o se tina whaafia maanga maalie pe i lava unsau noa ia ta wa fōringa mai o se tasi leo ta leni a whaapusi manai o nauso. O tangata whaafia mai fōringa au le leia wa e fia o lato loto le tele o teimi. E iai i lo tele tonunga o le mafu anga lea o le soifua lo lord tinani nei. E le ngata i loto mama, ai loto fia. E fia mai le la ngona sona leo i tonu fai ale mātou au lotu. Pafonga mai le nuu ma le au lotu i Western Springs. Ai leo tele ana ngāruenga. Ai leo tele ana ngāruenga. Tele taimi au malosi whapusi. Se utoi ta ua pera au yel maftanga lea tangata mātua o le saua leola le kalesia. E tele ina i taita wa ia maua ma le to ina o tarar vauvai. Lua wa maua mati whauso soina. Wai mate fiatalielo. Ia uvaturo pusi stato pese. Ia. Ia no suro leo pese. Pese o aso la o le mahane ia i o pese. Wai e o mai whatasia upu whasua lua. Ia ma upu o tita utino ai masoa. Ia e o te fia tele iai. Awa o le whailonga o se tangata e mamalawa lona ia loto. Ili alu alua lona finangalo. Pau lava la tangata ita mana amana ia tu ai ngā whaafifianga ia. O le tangata e whaafōlinga e whaalualo. Ai e uma leo tua whiwhi au. Pe ale ilo atu. Ia ona whaiwhailo leo mea balea. Ili whapena la whaapusi. O whaapusi e whaatatia lana taulanga o Samoa i le amatanga o tausanga. E lui e whaapusi mātou uma mele au whainga renga i whainga taulanga. Mōli maule ka le sia. E o le tele o teimi ma le tele o tausanga. E manu malo ma sisi le fua whaapusi. I le to o tele o le au malo. Losi le whaafonga mai o le ka le sia. O lana ti na e malana sene i aso sa uma e le mawhai o na pau. Te mia o malo si whapusi e o sa uma a uma tuu o na tusia na mea lotu o na momoli atu lea, o na sawalivali atu lea i lalo le whale. A leo ngā ua turi atu i le fionga tawa a ma se mea lofa. E whai atu ia e whai mai o lana mea lofa o lona aso whanau. E whai aso whanau o whapusi vai aso uma. Ia ai li lalo i for se lau tā lale mea e fua i atu. Mai alo me alofa na mo o etama o lo wasu whanau. O whaapusi e pele tele ia te ia ana whaifi. Awe le ngata o maa ua, au de sunga to ina ia so whai pātū, man whai tua i le pā. Au so i fua. Mai whape na fo i na iana taulanga so i fua le tala le.
E whaamaua lunga ma mimita le olo matua. Ia na lupe whaalele o le talele. A wā o se lo matua e tautua ma au auna ma whātua tua i le tua. Ti o si tina e lofa tele ia maua ma le mātou mawhitanga. Si le fia le le fionga konsula ma le tamai taiti a kono ia tawa alto ai mese o nai tō whawhine. A wai fe sili lava whaapusi ia te au ma tau lo ngoa. Pei lava ona sau noa ta whale. O le moli mawale whaapusi e mate aso whanau whaatasi. Io e. E ngalo umai ngoa ta ngata masiana whanau ai le ngalo lo ngoa. Ina ua longo mai e tawa i le fiafio le solua ua vi ulo na ola. Sa matata no malo to lua ma to fa manatu mai ai le loto alofa le lo matua ia te ia malama fta. O ana malanga umala vai samboa. Ile me fai ona misi se ofu o se ato po le lava se olo ta ngata e tawa ne fa pusi. Ile misi se me alofa mo lucia. E fa pena fo iso na oso e au mai po ailante malanga. Ele ai valeina ele olo matua manai o nalo se mea. Ia. Ai ronga atu e maua sa upalolo o lea walu whaapusi. O whaapusi ma le tau singa olo na ainga. O se fianga tele lea ia te ia i lau vava ai ma lau mai tau e ao ina uia ne ai lau mōri mau. O le whao mapopo ina olo na ainga ma whanau o na uso ma lato whanau. E sili atu le alofa whaapusi si i o na uso ma lona tua ngane ma lato whanau. Ta si le ainga sa o maitawina le whialo whani a wae ma futa lava i tausanga uma. O Samoa au se tālia whapenai New Zealand nei au kilani ma isi no whanga au kilani. E ma si i ai le ainga nei whai ai lato ma futanga o reunion i tausanga uma. Ai lemba fai lava ona misi ona malanga ai whaapusi. E ui ina ua tau tutulu i soifua. Wa umane tua talu lava ona whaatau tolia le tina. Ia, au te leo toi loa ne iai, wa au te loa, wele o toi iai se ni mawhitanga o toi whaia. E pi fōringa mai sa fia fo i nai, o la nai alo ma whanau, e mese o a inga o whanau auso, malta auso. Ia, o teimi o laisa malosi o matua. Ia, e mese o nai o nauso e pe o nai ai. Ia, e mese o sa wā o le whaama i e pe o tātou i nei. Le pa iae ma le mamalu a inga o le ala whanga whapea le nofo alo whapusi. O le upu e whai le ulo le puau. Ia mafuli a puau le soifua o ngā o le tātou tina. I to tonu o lo tau soifua ma o mātou fuiola. O le alo na winga o le avao ngana to i ina mātutua. Ia tātou whātāua whāteita inga ma le soifua o ngā atua a ua fuli tua mai. Ia whaalia i lo tau soifua ma lo mātou fuiola. A oa onga ma whiau tāua ua tuina mo i tātou. O le mafulia le puau e mauti noa lava i ai le wha moe toi ola ai. Tau tua nā lo lofa ina ia awane i tō whatu mona ina. Le whatua tua sa iai mātua ua tō whawha mai malai. A mafuli ma mau watu le puau o le whatua tua sa ia whapusi. Ia tau mo whai e tātou te whaolaola. I to tonu ia tātou whanau i le lumana. Mei pēo na Malielegaoi le boli mau, ma le uwha mawhana whana al tamā to e ina pensione o Lucky Slate, i le whainga lotu a lana au lotu. Tātou wha wau le whatua tua sa tupu maola i le soifua o tautua āma o mātou mātua. O Yesu ke risolo tātou li o lana te talo lea ma le ti ngā ilona tamā. Rau tamāe, ia e ave esele ne ipu o ona ia te au. Ai awane i whaia lo loto, ai ia whaia lo finangalo. Ta talo le alofa la vea ina i o tātou maua le whao le tanga e ala ilona soifua atoa. Le pei o le manu lauti o le nei fuiaso. Ta talo ma le loto ti ngā. O le whaia le finangalo, o le tātou li i ai, wa whaia pea le finangalo le li i le tua. Ina i o tātou maua le ola.
Fa moe lea e tau ai le u leo le pesi le faisalamo. Se a ea se mea au te tau ia atu i le alii. Ona o lona anga lei umalava mai ia tia. O tia va e le ipo le ola tanga ma o vala au atu le swafa o le alii. Mi au lava ne ngalo le loto whaafitai le pa ia o halo ma whanau o whaapusi o ainga. Ai mese foi o tātou nuu ma lau tau whaafonga anga. Po fea lava o lo whaalepa mai ai maota malawa. Po fea foi atu nuu o lo iai ona o le sa wā o le whaamai. Ia tātou maua le loto tele ma le loto fia. I le aso fia o lo tātou tina. Ona o le suafa mamalu i Yesu ke riso o lo tātou ali i ma le whaola. Amene. Manuia tele lau malanga tina. O le whaitawina o le tusipaia. Tusi whiwhilia mo i tātou le nei tae au. E maua mai lea i le whengai ngā fau. Tusi o e peru i lona mata upu e se fulu ma le lua. O te whaitawina le whai upu mua ma le whai upu e lua. Our gospel reading for this morning is taken from the book of Hebrews, chapter 12, and I shall be reading verse 1 and 2 from the Samoan translation. Whaafonga maia, inisi o whiong pa ia alo tātou ri. O le nei, o i tātou foi, o lo ua vanga wangaia e le whaapoto putonga o e mata mai e whaapea o na tōtele. I nā tātou tu e se ia o mea ma mafa uma, antoa ma le anga sala e wha lave ngofi ai i tātou. Ia tātou tau whetuli ma le ono sai le ala tanu o i o tātou luma. Ma ia wawa ai atu ia Yesu, o le na te taitaina, ma le na te wha atotoina le wha atuatua. O le na ono sai le sātauro, na wha tau waa ia te ia le maa. Ona oli sa tu i ona luma. Ua nofo foi o ia i le tū tau o le nofo ali i o le atua. Ia whamanuia mai le atua i lo tātou whaitau ma whalongolongo a o whetalai mai. Ia nā whionga. Whamawhana whanai nai i tātou. I teimi o ti ngā ma le whaingata. Ona o le matui o le malanga le oti. O le a saunia i tātou. E le sunga le toe ina, o le tamā o le pūlenga ai wai te mata, o le tamā fōi o le matanga luenga au kilani. Le sunga ia fia tepa whae, i se upu wha mawhanawhana, ai meise fōi o sana mori mau i le soi fuol tina, e pei o na mātou whenga iai i le ngā luenga ma tonu o le pūlenga. Ua sau no whawhiloa ele sunga se mua a matanga wai ane sunga whaiwhi au. Whai masui o le ainga. Whona whaapi fo le whiunga whaurutoi wai ane le masui malo Samoa lewa. Te le whai tau le sunga le taitai o le tāpo inga sunga e vai lua. Mau te minatu e walawa lea e whai mo tātou. Mai au te tautala ma le whai tete. Tu rai whai ma le ngatete. E whai se wha moe tuso le wala wina. Wale tu o le malo le whengo le te akono tina. O le tina mtua e a whaaposi Malielegaoi Pogi Fatu.
no sunga te tai wa e lua, whaafitai mo lewa noa. Te onga konsula malu le ainga, whaafitai wa manatuane le whatawa. Sau noia se moalam tanga, o le asol nei wa whaia le li tātu te oli ma fia ai. E whai mautu o se moli mau ma se uwha ma whanwhana, e tusa whai tauina, au se vaenga mua le whai mua. O le nei o i tātua whoi, o lo ua vangavangia e le whaaputonga o e mata mai, e whaapeanto tele. O le nei o i tātua whoi, o lo ua vangavangia e le whaaputonga o e mata mai, e whaapeanto tele. Ia. E isau tu si wha Britannia I, e mwhana wha bea te whua, we are surrounded with the crowd of the witnesses. O le au tū leo mawhauwhaunga. E tu saimara tu swhaita waso sa whaunga ina e whaapusi. E whakasa o le autu, o le vaiaso a tuare nei, me leo sa. E whape oli tangata. Oli tangata, who is the man? E pe whape hula, who is this old lady? Oli tangata. O moli mago le sauninga na po whale a inga. Sa o whalongolongo ma le loto whaafitai. E whapea fo I moli mauli ni aso e pona saunoa le whionga whalutoi. E whapea fo I a whionga ti a kono. O moli mago taulanga so I fua whaapusi. O moli mau o a ingo whaapusi. O mori mau o whanau o whaapusi. E mawhaina o whaapupuina whapea. Ia mori mau uma. O whaapusi o se tina o saunga tina. O whaapusi o se tina o saunga tina. She was a super mama, super nana. She was the best of all. E ma whaifona whaapea. O whaapusi o se matua whaamatua o whaamatua. He was the best of the best. O la ule whaapupunga o mori mau umanu po mani aso. O le tina o saunga tina o le whaamatua o whaamatua. O le tofito ina le pulenga. O lona whalpenga o le ta maa le pulenga. O le whalpenga lo ma umpenina o le tōrua o ma ua mātua le pulenga. O lo pe mita le a sa o whanui noi I whaifi au. Ina I mwhai lava na whanui na o te asia le au mātutu o le pulenga. I le manatu te le whatal te lioti. Se longo maliu le au auna on ta longo mele on ta alu lea. O se manatu se avanoa le o antuai le au mātua se whamanuia mai. Ma se mo molis whaftai. Le mawhelo ing mo mo whapusi. Ta mo molis whaftai.
Osi, o le tina, lau fia on te akono. E le iloa se si le pule le tua. Pe mua oe, pe mua au. O se mele lei pe a whai atu sa whamtalanga whaafitai tele a te o le tina, mo le tautua le tua, ma lau o unanga le whakasa. E mo moli whaafitai e sa whate ia o le tali le whaapusi. Ma o tō tolu e wapea, tō tolu e itangata mātua al pūleanga wala tō tali mai a te o la veen whaapusi. E mo moli atu le whaafitai, ai tali me whaapusi. Ala I loa lau sunga le toina. Ala I loa lau sunga le toina. E le aiso wa o ngā mo le tua. Le aiso wa o ngā mo le tua. Paole mea o mauti no wa ngā se a le tua e te. E soi fua whaaposi I le o langa wha Yesu. A umana whai o se mea, ia whapea e whatau waa ma le aunga. Asi pea maua mai taua whaasolina umale malosi o whapusi. E tina. I le aso sa ma toi whero in whapusi ua toi atu al malosi. Ia, no whalea, ia, tinara wal. E so upo I whai mai. Ia ona whaftai mele whapusi. O mea sa umai tauina. E whaftai me whapusi, whaftai tele su mai. Sa ua ia, sa ua ia. E umane o a ule atua. E whai ule talo. Sa unua mai o a ule to ina. E whauau mai lava masami. O peise I o a ule atua. O lau o fio e lofa mai. E wha uma o le talo. O mole mau uma lo tu a inga. O mai tau inai. E se lo tu alo lofa e whapusi. E se lo tu fia mafuta e whapusi. Paule nei. Ia tātou fia. O le aso le nei ua whaia le li tātou te oli ma fia. Aisea. Le o mauti noa. O le ale te leo lo tu alofa. I le te ntusa le alofa o le tua. O mtua whaali le mtua alofa o le tua ia whapusi. Mapu atu iona au. O le aso uto fia mafuta ia I lo tu tina. Tātou fia le aso whaia le li mo I tātou. Ua fia mafuta le atua lantangata. Ua fia mafuta le atua lantangata. O whapusi o le auna le atua soifua. O le fine pele o le whakasa. I Samoa ma le laulangi anatoa. Sa auna sa loto. O wā o ia o le awhawhine sa loto. E ma le loto, e fia le loto, aisea. O wā o ia o se kelisiano sa loto. Tasi lea mafuanga na whaaloa loa le soifua whapusi. Ni tau sanga tele. Masa soifua sa loto. Sa soifua sa loto. Sa au auna sa loto. Ona a vele o nei awa noa taua e whai hea musui o le kalesia o au e whakasai Samoa ma laulangi atoa. E whai hea musui o le komite rautua ina. E whapea kwai whawhetai le atua e a whaapusi o lau mea lofa mo le whakasa.
e whakatei atu, e whakasā, ko miti lau tuina, e a whapuse lau auna le atua, la fino le whakasā i lau tautua. Whakatei atu i lau tau singa o whaiwhiau umo le whakasā. Mā ro le whaiwhia ngainga. Mā ro mo le atina ino le whakasā. Mā ro mo lau whaitau langa le whakasā. Whawhetai le alofo i le atua e ala le whakasā. Whawhetai le te talo mo le whakasā. Sa e te talo o oil ke o sano sa loto. Sa e te talo sa loto. O whapusi e le tu inga soifua fo le nofo ma te talo. E sa vali ma te talo. E ta oto ma te talo. O ai lato nei. O ai lato nei lo whapea na poto ma mata mai. Whai mele manatu o tūle veaso. Who is this man? E manatu le tustalo le ue pelu. O leo langa lea tātu te tuti soi fuama o olai. E whātu seina i se whainga malanga. O se tauwhetulinga. O le whainga malanga le au whātua tua e watu i le tua. O le whainga malanga e le umaleoti ma le tunga mau a e watu i le whaavavau. O le tauwhetulinga e tauwhetuli ma le whaamoemoe a oti e le umalava le whaamoemoe. O le malanga e a ngai atu le ai ua umon ta pena. O le ai le fausia i limo tangata na fausia le mata i sau le tua le ana sau no Yesu. O te alu e sauni se mea no foi o tau. Le aila le e ila tō nei whai mai poto, tō tele o e lo poto, o lo mata mai. A mo se teimio na whai taule tu se whaalinga e fitu. O lo whaurutala o le whailonga ina o tangata o le atua. O lo ieli fasili lea. O i la tō ia o ofusina, o ai la tō ia. O i la tō ia. Whai mele tali, o i la tō ia. Ua. O mai. Male poponga tele. Ua sina o la tō ofu. Ua umona tāre toto te mai mamoe. I la tō ia. Tau te ilo le lei au ana pisia le la i le toto e le lei. Fiu tau whamama. O le toto le tangatanga sala. O ai la tō ia u ofu sina o i la tō wa fōi mai ma le puponga tele. Ua tāo la tō ofu le toto o le te mai mamoe. Whamei sina. Tau pula sifulu lua le tu si sa whai tau nei. A ona whai tau ni tau sifulu tasi. O le liso lau whātua tua. A pere amo isa ako mose sa ia. Ile uma. A on toe whai sisilisi. Upu moia le la veima whapusi. O i la tō ia e poto e whapeanto te le lo mata mai. O la tō ia fōi mai mai poponga. Wa tāo la tō ofu toto te mai mamoe. Sa malanga i le malanga le au whatutua. Malanga le sa malanga i whapusi. Le oa mapu atu le ailea. O pumoni le le tau nunga whaakil siano, pe a fua mo le mau, le la veima whapusi sa whainga lea. Le la veima whapusi.
Nena vei mo tātou tina lea. Aona facilities o la tau ia, oi lea. O ia lea foi mai mal poponga. Mo sina lana ofua umana tāle toto te mai mamoe. O a mei la tau ia fai. A mea wha pusi le fai. Leo mata lea. O nei pati mai. Ma tāpua i o tō whaiwa. Nei te wala au mai. O tolo a inga, whawhitai, ma ro whai o whaiwa. Se mua, tau tua nā mau tōle a inga. O tōle whanau i o tau whial whanu. Me ia. Mia le tau wala au mai whapusi. Mai le sau whainga lea. He pati mai. Whawhitai. Whaalu toi tau tua nāma oe sa moa. O tau ranga soi fuare a inga. I au tau walo rofa i lea tua. O le tau walanga lea whapusi. Ne sau whai le sau whainga lea. O e ua. Foi mai le poponga tele. Ua tau lātou ofu le toto o le tamai mamoe. Ua e mālo le malanga. O le malanga sa malanga ai o le malanga le o whatutua. Mai lua malusia whaaftei tele mo le tausia ina o whaaposi. Whapea foi se tātou loto. Ne kale sia i tāno le ia halo sungato ina mai wharitua whawhitei tele le talo. Ne whawhenga inga tātou le pā mai wharitua mai noo e mauti noa sa auto mana tua le tina la auto talo. Le loa le ainga whawhitei tele i la auto tausinga. O loutou walofa sa auto walofa i loutou tina. Polo tātou tina o le alofa le nao le tu. O tou lima sa tausi le tina, ma whanga le tina, ma whea vea i loutou tina. O au nao le tu. Au nao le tu. E ana sau no e sunga tu ina en fatu. O tou lima sa whaima ao le tua. O lo tua lofa. O le lofa whaali nao le tua. O tua mamana. E le whesiri ngia o tua manuia. E le whesiri ngia o tua manuia. Tupe o le poto o manuia uma. Ae matafi. Pale whaitete. Tasi o manuia tu mau. Wele mawai. O manuia tau si matua. Lau tu ainga, lau tele, whawhitei tele, mo lau tu tau singo, ne tina. O ia o le au na le tua. Tuu le tangata o le tua. Tuu le whamatua. E alu. E alu o lo whaatali mai lo nā tua. O whionga ti akono. Ua Malielegaoi loto le whakasa. I lau tau tua, fo i lau tua, so i fua. E manatu tātou tau whailangona le anganga whawhitai ma le anganga whiawhia i le ne fwoi tu la. Ai e pei ona i ai le upu whamawhana whana, ai mesi o le sau noanga whata mao le kalesia. Ia e maua ai e le ngata o le pa ia o
o tō ainga, o le nofo alo, ia ai misi foi o lupe whaalele ma lato uma o ainga o lo tātou tina ua le mawhai o na pai mai o na o tūlanga o yeili nei vai tau. Ia whapena foi sia tātou nu uma lau lotu. Le au au tau whaafafonga i le upa whaamawhanwhana, ia ma ua langona foi tino ma ua pai mai ia i tātou. Le tā ua le whiau. Ai meise lava o se awanoa tā ua, e langona ai le whaafitai le sunga to ina se teimi sa unoa le fionga konsula au mo au le nei lava teimi. Ona ua maua se awanoa. E whai eise whaafitai le e whai masui o komiti le auto ina. Ai meise foi o le e whakasa atoa, wai le o sila fia mai le lau o le fontele. Ia ilan tau le a fionga ti a kono ma mātua mātutua. Sa lantou tau wasa ina mai. Ia fi tau le ngaruenga. Ia mai se foi o le soi fotau tua peila o whapusi. Iwa se fulu maleono tau sanga. Ele pei uisi e fefe o solo. O matu lesi e kalesi, oso lesi e kalesi a whapusi. La mo sa e whakasa le lava o foi le tua. Ile e kalesi e pele i lona finangalo. Na fofoa mai ai lona soifua. Ia, e langona ai whaafitai tau ina i aruatu ma le mana le upufola ma tātou langona ina. Le nganga o le whaafitai le tua. Ona o awanoa mo whai ai, ona whaawanoa mai ia le sunga to ina. Ia, e whaamawhanawhana mo i tātou uma wai a fia tui fo i maa ua lātou na ia ma le maa ua fo i whianga iai ma le tina. O le a tātou wifo ma talo. O le vi inga ma le whaafitai o le pule ao o lau fio le tua e ona me uma. Awa o lau fio le ola ma le malosi, e le mawhia e lo wanga le lei ma lo alofa lawe ai. O na ave se ina le tangata, mai mea fita, ma mea whaingata, o le eo o lava le malanga le maliu ma le oti. E le mawhia o na ave se ina ai mātou mai lo alofa ma lo wanga le lei. O le vi inga le ma le whaafitai lau fio, mātou whaalongo longo ma le manino, i le telo mo li mauta ua, o le soifua o lo mātou tina. E o foi le nei tae au i si ana whanau ai mesi o lau au na to ina. Le tuae whaafitai. Whaafitai ona o le mea lofa o e foai i a ingo whaapusi ma ua to e foai ma iai whaapusi. O lo lantou mea lofa lea mo lau fio ma lau ngaluenga e ala ilona whaatua tua. O mātou whaafitai lau fio li soifua lo loa o whaapusi maana o onga o whaatatia mo le to o tele o tangata e au fiai fo i malo mātou whaatawa. Mātou whaafitai ona ua whaalao lao nei awa noa le lei e ui lava ina ua noa tia ona o whaamai i ai whaafitai a ua maua fisota inga i upenga te whailangi. E mātou te tāpua i whaatasi ai ma ilantou o whaalepa mai sa moa mātunu uma o whanau ma ainga o whapusi. E mātou te pāti pati ai lona toi teimi ma lona sauninga whamawai. Mātou whaafitai lawa fio mea uma lava o e whaia. Au nanga whapusi o nai siana whanau ma le whiangai ai ma le tausinga o ia. Ai meise lava o lona alofa i so se tasi. Ma le tausinga o lona ainga i le manatu whaapito na o lana whanau ma lona loto i whale. Ai whaasa fua lona alofa mo so se tasi. Whaafitai tele lau tuspa i whaitau ma le whaalongo. Lea ua lantou whaafonga ma o mantou whaalongo longo i le tāua. O le mata ma pāti pati mai o le langi ma i lantou o sao whanga i le malo lau fio. Pe a whai mātou te sāwa vali ma whaia lau fina ngalo. Le pei foi o si o mātou tina wai watu lona soifua i o au. Whaafitai tele i lo nganga pa ia. A wā o le nganga lea e soaswani ai mātou i teimi whaingata. Teimi whanonoa. Ai mese lava ina ua le mawhai o na mātou mafuta i toi teimi al tina. Wai mātou te talitonu o se sauninga whamawai e pito i au sili atu o na tumu. O na ainga mesiana whanau ma ilato uma o
e alo lofa ia te ia masa lofa ia i whapusi. E le mawhai o na ngalo o na tue teimi. Ai whawhitai o mātou maua le mawhana whana ma le whamai senga alo nganga. Mātou langona lea, ai mesi la whafui nai whanau o lo o tangi mai ala ma whafonga mau mai Samoa, Amerika, Hawaii ma Australia. Lo nganga lea mai a te i mātou le fia ma le mautinoa. Whawhitai siri o na o Yesu ke riso o le na whai le tongi ola. Mauai e mātou le ola e whavavau. Pe a mātou te tonu ma whatua tua ma le whamaoni i lona maliu malona to e so i fua mānu malo. Tu maulau whior vi inga ma le whamnu o le pule au ma le malosi o malava na isa i o i le whavavau. Mātou tau tino lava o i mātou o se whanau anga sala maanga ma se sei o luma le li ie. Mātou mafutanga fo i malitina e tele mea sa mātou fui e a fiai o na langona. Ioe. E mātou te tau tino i lau fio, e ai teimi e le fia i whaapusi ia i mātou. Sa mātou le alo lofa foi ma wha maoni le tau singa o ia i le telo teimi o no le mātou muswama le lava. Ai ua mātou bala au i lau fio, ina ia wha mangalo i mātou i le mātou vāma le tina. Anga le lei ma ia e fisosoani ia i mātou. Wa uma mea sa fa le tonu ai lo mantua ia ui mangalo mea uma i lo wanga le o le va te puia fo io si o mantu tina ma lo fio mantu te tau tino i fu mea sasi ai ma lape ai lana o nanga mantu va la au i lo fio le tua te ia lofa ma fa mangalo ia manuia lana fainga malanga ma ia iai pea lo wanga le lei ai meise o lo lofa tutu noa mo si o mātou tina. Mātou atu i lalo i fole sa tauro pa ia o Yesu Keriso. Ina ia whama ngalo i mātou, ma sausawina i mātou. I se matau o lo toto pa ia e pei ona e maliu ma e toe so i fua manu malo ai. Ona o le tongi o la ina o i mātou. Pe a whai e maua se loto salamo i tu tonu ia i mātou. Mātou wala au leli ie mo fuafuanga o le nei aso, tātou malau fio i toi taimi, ma toi sauninga o lo mātou tinai lona oli sanga. Moli antu lo lantou soifua ma i mātou mwhain whaamanoa. Ina ia i umale manuia ma le fia ia toi sauninga o si o mātou tinai. O mātou te talo whaapitoa mo siana whanau. O lo tangi mai ala ma tāpua i mai. Ia maua pea o manuia i lātou ai mese o le file mu. Mātou wala au leli ie. Ia e anga le lei ma ia whawhifia ina i mātou. Mai ia i mātou le loto te tele. Ma ia o ina whi au tā ua o le tala le lei. Pe o na mātou whaalongolongo, lātou whaafofonga, ma o mātou whaalongolongo i ai mai le pō na pō, ma le tele o aso o talu o na wala aula o fio le mātou tina. E pei fo i o le nei tai au. Ia mātou langona le tā ua o fi au tā ua. E ala mai i au na ai meise o fi au mo le mātou wola whale anganga. O mātou te talo ia le li ie, mātou te talo ma wala au iai pele mawhanawhana o lau fio i nai whanau, ia ma maua pea i mātou uma le loto tele. Talo ina ia e anga le lei, ma whamanuia le au whainga ruenga o o lo o tapu ai mai le nei whamoe. Talo foi ina ia e anga le lei, ma whamanuia le mātou tamā, toi ina ma le whalitua i le ngā ruenga tele o lo o whia ngai ma i la ua. Whamanuia le au lotu i Westmere, ma le lantou tāpo inga i a inga teitasi. Ia loto tele ma ua mātou maua le fia. Nisi o mātou talo o mātou wole ma wala au, i lau fio, e ala ia Yesu le li i whaola. A o le manuia ma le file mua lau fio le atua le tamā. O le alofa sirisi le eso Yesu ke riso o le li i ma le whaola e totasi. Ma futa ina pea i mātou e lau lava ngā paia nei se i o le whavavau lava. Amene. Ia nei teimi e le toe whaasiri se leo, o ina muri atu whaftai tele lawa, lau fionga whaulutoi,
fionga e konsula fa pe fo ia pa ia malu lo to ai ngo le la mai ia se mua fa pe fionga ta wa toa ia me se fionga ti akono na ia lo fa na o fa tanga ina tato ia o te lango na le fa fitai ia sa no ta ma sunga to ina ia o no le la wa tau nu mai nei teimi male ia me se fo i mo le fa mo e hua a titale i do tatu ta maa mo le upa maa whanawhana mo i tatu e ngona i whawhitai. A lau whawhitai mo o tau whanau wai le to isi teimi. O te mole atu whawhitai o no tau singa o tina. O mato pe un sau no ta maa. Nā leo atu e asiasi. Whaifona talo. A o tau le sa whia ngai ma le tau singa whale mai ma tu tono le ainga ma le tau singa. Ia o ia langa leo le tua o le sa tala leo le sina fia tawa o la wale fa fitai ma la talo mo ia o tau fa nau i da o matu tua o matu o lotu e le vale se o tau e o fa longo nei o fa pusi o stangata sa tau simtua a le mafu anga foina o le soifua lo lo fa pusi e le se me lenta u e fo le tau sia te fale. Ioe, e le se tu la fono umoi whatatia mo i tātou, a awa i matua, umbiliola. Ioe, e te halale a lokta mai a te oe wasani o no whai fui tō tere. E maua tane, maua vā, maua whanau, e rito e maua ni matua. Ia, oe, e leo te mole toi whawhitai mo le tau singa o si o tātou tinawa o tōle sa parewhenga iai. Ia, o le tala lea mbale ngang whaalo tele, ia, o tātou o sauni mo le tātou wangatu ia mo le whalau singa o si o tātou tina whawhitai. Ia, o le a tātou whaiu i le pese o le manu malo, pese 5 ia, o le pese lea tātou te whai uai, tātou te oli mawhiawhia. Ia, ono le manu malo ke riso, o tātou manu malo whatasiai. Let's
A ole I whai atua se matou whamatalanga whai. Le saka ua e sunga ia wanga kai le palolo. Ole vai aso lenga whakaukori ai whapusi le whale mai. Sa vinga ai po aila ua alu e ka palolo. Ai le ika ua e sesi ole masinga, ngai ole masinga o palolo. Ole ua a ele manfina mai lana whaatamali inga ele Vasaloloa. Waifo foi le lupe mai lana tamanga ele whangatia. Ina ua maea sauninga muli muli o le mātou tina ia whapusi. Pei ona ngā pati ai le sunga ele whawhengainga ia whangatai wa e lua ia me whapefoli to ina ia kia tepa whae I le neitu lao le aso. O lea ve elo leo wai masui o le whanau whapefoli le pa ia inga. Mātou te mamole atua le mātou whawhitai tele, lau sunga whangatai. Whawhitai, mō taimi uma sa rua mafutai ma whapusi se ia o mai lava I ona toi taimi. O lo whapena o na ngā lue pēa. O se taitai. O le leo mamoe ia te ia. O whapusi e whai mai lava ia o lana whai whi au. E sunga ia wanga tai, mali whalitua ia Lucia. No mole e tuele whaftai tele nei aso. Mo ono toi sauninga. Whaftai mo whala ei au. Pena tōme tau inai I mātou le whanau. Whaftai fo I lau sunga le toe ina. Whaftai mo le upu fola fola. Le tō whawha le atua wa e sa mai. E ui ena whapea o se mafutanga ma le tina e tau wala atu iso walo ma se mātou watari. Ai mātou te whae tete o oe, o le whatamā, o le pūlenga ma le mtanga aluenga. A o lea, wa e tiri alu mai lava, na ia tātou a wai whatasi I toi sauninga o le mātou tina. Ua mawalunga ma maatang o fia toi sauninga o whapusi, ina ua sumai matala mai ao o lau sunga le toi ina. Lea ima moli e toi la mātou whawhitai tele, sai ma le nei aso, toi sauninga o whapusi. Mātou te whawhitai et fo I le pa ia mawalunga o lo mwhai o na mai mua mai tu e fia o le ke lope I toi sauninga o whapusi. Sunga I whawhiangainga mo tau whaletua, lau whai ngā luenga tofia le tua I so te whawhitai ulanga. Whapea ai ngā umo whapusi, o lo mai mua mai, Samoa, Australia, Amerika, Hawaii, ma Amerika, Samoa. Whawhitai mo lo tau whatasi mai, mātou talitonu tau naunaunga, na ia tātou mafuta whatasi, mo toi sauninga o whapusi, ia pangalea, le eua nono tia, laulu tai manu te vae, ono le nei wha mai. A o lei wha, o maina se mātou whamtalanga, a vele nei awa noa mātou te whawhitai tele atuai, whawhitai tele, I o mātou a inga, ai meise, leo whai ngā luenga te tofia le tua, so te whatawhai taulanga. O paolo mangafa, ai tainane, wōma au mea mamai, ona o la o tou fōwai, o la o tou lofa tu lai, tūpeo teu whungala au, sa o tou fōa ina mai, a wā le toe aso o le mātou tina ia whapusi. O loo pāpui puia tātou ona le tūlanga I le koviki,
Au a le, a vea lea ma mea, tau fi ai lo o tau alofa. Ma lo o tau wanga le lei. Ia i mātou le whanau mo le ainga. O lea, mātou te mamoli tuai le whawhetai tele. Whawhetai tele, whawhetai i lo o tau alofa, lo tau anga alofa mo le anga le lei. I fōwai ese o tau fōa ina, ona o le mātou tina ia whapusi. Tau ia ina alofa le tua, whapena ona utu pupu ina pēra fulu le sanga ulai. Sungai whawhenainga, sungai toi ina. Au whainga luenga tofia le tua iso te whatatai ranga. E mai se le pa ia lasi lasi. O a inga o whapusi o loo, mai mo mai. Mauolo o tō soi fualau le lei. Whapena ono mawai se ave noa. Tātou te toe whailoa iai i se aso i luma. Sai me le alofa ma le anga le lei o le tua. Au nei taimi, o le toi taimi lea on ta pele ia o le whaasala launga tu sa o atu. Ona e le toi mwhai ona toi whatoa a maua le ave noa mai i le tunga mau e le sausao. Salo e pue ona whatoa a maua atu le i taimi o le so po ata e ao. Ai mo le taimi nei, mātou te whātou whāwha so i fuatu, i loutou pa ia ma loutou mamalu, tō whāso i fua, whawhitai ona o le tua.